Ovo je ragtime, a ovo je blues. Razvijeni iz radničkih pjesama robova, on je napravio osnovu za većinu današnje muzike, uključujući onu s kojom ćemo se mi danas baviti. Jazz. Iz kojeg će se potom razviti njegov mlađi brat. Funk. Što mislite, što će se dogoditi ako se njih dvojica spoje? A kak smo sad tu? Ajmo na početak. Početak džeza, kao i početak bluza, nastao u spiritualnom središtu zapada, New Orleans i Delta Mississippi. Iz ovog epicentra afričko-američke muzike izašao je stil koji je bio utjecaj na svu muziku nastalu nakon nje. Dozvolom da se crnci mogu učlaniti u orkestre svirajući limene instrumente, krenula je potpuna muzička reforma, te je sinkopacijom klasičnih maršijskih ritmova nastao proto-swing, koji je bio osnova ragtime glazbi i prvim inačicama džeza, kao što je pjesma koju čujete sada, Gambling Jack od Jelly Roll Mortona. Duke Ellington, jedan od najutjecajnijih jazz band kompozitora, proslavio su takozvanom Cotton Clubu u Harlemu i s time naznačio New York kao novim središtem jazza. Pjesma koju sada slušate je Take the A-Train, koja je bila hit 1941. No pjesma s kojom se proslavio još 1931. zvala se It Don't Mean a Thing i njena melodija će vam možda biti malo poznatija. Don't mean a thing if you ain't got that swing. Ova melodija, koja je do dan danas ostala aktualna zbog rendicije još jednog slavnog jazz pijanista Ray Charlesa, savršeno je opisala promjenu stila Orleansa i New Yorka, dajući swingu njegovu jazz esenciju. Just give that rhythm every little thing you've got. It don't mean a thing if you ain't got that swing. Swing, kako ću vam sada demonstrirati, je ritmički element svih vrsta džeza, te se njegova osnovna notacija sastoji od četvrtinke i dve osminke, koje su sinkopirane. Najbolje da vam samo pokažem.
New York jazz također je obilježen mnogim jazz pjevačima i pjevačicama, kao što su Frank Sinatra i čuvene jazz dive Billie Holiday, Ella Fitzgerald i Nina Simone. No pjevač koji je zasigurno imao najjedinstveniji glas i jednu opeku trobu bio je Louis Armstrong. And hold me fast, the magic spell you cast. This is La Vie en Rose. Ovu rendiciju pjesme slavne francuske pjevačice Edith Piaf izdao 1950-ih i jedno mu je od najpoznatijih dijela, no njegovo najpoznatije bezvremensko dijelo ne trebam ni najavljivati i pustit ću u cijelosti. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, bright blessed days, dark sacred nights, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the skies, also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies crying, I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Oh, yeah. The music written by Miles Davis, he calls So What? U ovo doba razvija se još jedna vrsta džeza. Smooth jazz. Najznačajnija ploča ovog razdoblja, i zapravo jedna od najutjecajnijih jazz ploča svih vremena, je Kind of Blue Milesa Davisa, od kojeg sada slušamo pjesmu So What? Iako je smooth jazz termin koji se poznaje u narodu, njegov zvuk se rijetko nailazi u današnjoj pop kulturi, te je manje univerzalan nego sljedeća pjesma koja se može naći na svakom cover jazz albumu.
Take 5 jazz pijanista Dave Brubecka uključila je i laike i fanatike ponovno na jazz scenu, stvarajući lako pamtljivu melodiju koja se bazira na jednoj od kompliciranijih muzičkih koncepata, neparnoj mjeri. Mislim da je vrijeme za funk. Fellas, I'm ready to get up and do my thing. I want to get into it, man, you know. Like a sex machine, man. Moving, doing it, you know. Can I count it off? 1, 2, 3, 4. Get up, get on up. Get up, get on up. Stay on the scene. Get on up. Like a sex machine. Get on up. Get up, get on up. Ovo je Sex Machine, jedna od najpoznatijih pjesma oca funka, James Brown. Like a sex machine. Get on up. Funk je rođen 1964. njegovim albumom Out of Sight, no Brownov stilski vrhunac koji ga je doveo do povijesne slave i utemeljio ga kao najvažnijim ikonom funka na njegovom albumu 1967. je Cold Sweats. About your past, I just want. Za razliku od ostatka glazbe, gdje je ritam ima naglašen 2 dobe od 4 u taktu, uglavnom 2. i 4., Brown je naglasak stavio na prvu dobu. Darling, about your thoughts. Iako ovo čini i tu prvu dobu sinkopom u smislu cijelog ritma, on ju koristi kao rezoluciju, a tenziju stvara u ostale 3, sinkopirajući ostatak benda. When you kiss me, Ova produžena tenzija i sinkopirana rezolucija je funku dala toliko neodoljiv ritam, koji ćemo mi sada demonstrirati. I sada, na posljedku, došli smo do hektičnog i energičnog kaosa koji je jazz funk. Prepun sinkopa, kromatičkih improvizacija, neravnih mjera i uzbudljivih ritmova, jazz funk je jednako kompliciran koliko je predivan, nerazdvojiv od svih glazbenih stilova, što ga čini najuniverzalnijom glazbom na ovom planetu. A mi ćemo vam ga sada odsvirati. What the f...
2, sorry. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nice.